Sanibonani nangu Zero Inkinga and I'm back. Lalela. Thank you so much to everyone who supported me during this tough time. Ngisakwi-exile. Eyi bebesho ukungixosha bengafuni kuphinde kube khona umuntu okuthiwa uZero Inkinga. I almost lost i-page. Liyabuya i-page kwavele kwahamba onke amavidiyo. Why? Iy'nkinga zami ziqale ngokuthi nje ngikhulume ngale genge yami yamaringi. But I'm back. Thank you so much to everyone ubengisendela ama-DM asking ukuthi ngi-right yini. Thank you so much to everyone ongi-emailile asking ukuthi ngi-safe yini. And especially thank you to those abangifonelile and those abangifakele something something ukuthi nje ngibe right. Kuningi kwenzekile. Yazi ngaze ngasuka ekhaya ngaya emakhaya. Yazi ngasuka la ngihlala khona ngahamba ngaya emakhaya ngenxa yokuthi ngibalekela uphuthu. And if wena ubu-doubta the kind of content engiyireleasayo, if you had doubts on the information that I had, I hope manje you finally understand ukuthi i-research yami bengiyenza thoroughly to make sure ukuthi I give you the truth. Not lento oyibonaka kwi-media, the real truth le ufihlelwa yona. I'm back manje. And to igenge yami yamaringi, don't worry, ngisazoqhubeka la ngigcine khona because nina kumele abantu bazi ngani. Yes. And mangisuka kunina ngiya kwi-Church of Scientology ngoba nayo abantu abayazi kumele bayazi. I'm back. And kuningi that I missed out on. Kusamele nje ngichaze indaba yalo bhuti lo ekuthiwa uvele wandiza. Yes. Sike sikhulume le ndaba ukuthi hayibo wazwa indaba umbhede wakhe waphathwa abantu abaningi kanjena. Ayingeke, ayingeke. Nomfazi nje wangatshengisa ukuthi uluze uhusband. Hayi ngeke ngeke kumele sikhulume le ndaba. Kumele sikhulume ngale ndaba yalo bhuti lo ophucwe ama Lamborghini. Kwaze wathathwa ngisho ilo imoto encane iRange Rover yasiphonono. Hayi ngeke kumele sikhulume le ndaba. We have to find a way to link yonke lento le to our Lord and Savior uPresident Ramaphosa because everything ilinka iza kuyena. Why? Kumele silandele imali to find out the truth. Imali ayiwaqamba amanga. And if we follow the money, sizolazi iqiniso. There's a lot I have to say. I'm just grateful ukuthi I'm back. I almost lost ngisho i-page lami bebesho ukuthi nje balisuse kwalona. Labuya i-page kwahamba amavidiyo. Thank you so much to laba abangisupportayo enough ukuthi bavule ama fan page baphushe ama videos ami because cishe ahamba wonke. And then lelo qiniso, every single truth I have ever spoken ibizonyamalala. Just like me. Ngize ngiyahamba la ngihlala khona ngiyohlala emakhaya because ngibalekela uphuthu. Why? Ngoba la eSouth Africa uma ukhuluma iqiniso uyi-threat. Umuntu omnyama osebenzisa ingqondo uyi-threat. Basithanda mawukuthi thina siyabhawa to i-system, masithanda thina masibamba uline bo 350 and we do not question anything. Once you start asking imibuzo you become a threat. Into ekumele nje igudluswe, thunyelwe uphuthu. I'm back. Kuningi, kuningi that I have to say. Kuningi. Asiqale. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is 00 siyamati u-TikTok 0 kufanele umati 0 hlezi deliver tindzaba tema ANC governments tindzaba njena tebantu labaningi la Mzansi be-corruption asitshele ukuthi grants size sinikwe bo 370 ngobani kwenteka lokhu ngobani uRamaphosa wenteni guys uhlezi asiniketa litiya lishisako uzero laphana ku TikTok but Nkosi yami bekanyamalele the past few weeks ngemva kokuthi impilo yakhe ibe sengqopheni uthi uze wasuka lahlala khona waya emakhaya just kokuthi abalekela kokuthi bangamthumi uphuthu ngoba bathi bamfuna deletiwe bamfuna deletiwe because he knows too much because he talks too much. Kesana uthi ngeke azayekele kusidelivela litiya litiyindo lesakade sinika yona. Also satosinika lona one by one uthi he's back and he's back with popular demand kesana he's back with more news with more sgaxas. So guys kubuhlungu ukuthi bantu bathi bazama bazivusa la South Africa bona bafuna kubaqisha. Please do comment what you think below down in the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.